уьнна дуьхьало ечу оперативан штабан хаамца, Дагестанехь Ставрополь-махкахь кхоккха стаг велла коронавирусах. Шиъ Краснодар-махкахь, цхьаъ ГӀебарта-Балкхаройчохь. Юьхьанца дуьйна регионехь уьнах велла 667 вахархо. Мехкашлахь уггаре дукха ун кхетта нах билгалбевлла дийнахь-буса Кхарачой-Чергазийчохь, 92 стаг. Нохчийчохь коронавирусах дийнахь-буса цомгуш хилла, официалан информацица, 19 стаг. Юьхьанца дуьйна кхуьу терахь ду 1543. Пачхьалкхан субъекташлахь коррупци уггаре кӀезиг леламохк бу ГӀалгӀайчоь аьлла Оьрсийчоьнан инарла прокурора Краснов Игора. Ерриг Оьрсийчоь схьаэцча, 100 000 вахархочунна кхочу коррупцица дозу 21 зуламах. Ткъа ГӀалгӀайчохь ду и терахь, прокурора бахарехь, массанхьачул а лахара, 100 000 вахархочунна ца кхочу иттех зулам бен. Коррупци жигара хьийзачу регионех ю Мордови, Чуваши, Камчатка, Архангельск, Брянск, Магадан, Оренбург, Саратов, Тюмень мехкаш. Оцу субъекташкахь 100 000 вахархочунна кхочу 26-29 зулам. 2016-чу шарахь Нохчийчохь Дагестанера бархӀ вахархо верах долу дов листа тӀеэцна Европан адамийн бакъонашкахула йолчу кхело. Кхушара бӀаьста Нохчийчохь кхел йира полицино шена тӀелеттачу вийна бохучу бархӀанна. Декъий дагийнера церан. Йисина чалхаш зийра идентификаци а еш. Гергарчара чӀагӀдарехь, шаьш бехачуьра лечкъа а бина, бигина байина уьш. Оьрсийчоьнан талламчийн версица, 2016-чу шеран гӀадужу-беттан 9-чу дийнан сарахь шайн ши машен сацо гӀоьртинчу полицин герзашна диттина, уьш белла йогучу шайн машенаш чохь. Вийначу бархӀ дагестанхочун гергарчара дуккхаза а дийхира Ӏедале дов Дагестанехь листийтар, амма реза ца хилира Нохчийчуьра кхел.